Oke, what's up guys? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi kali ini saya sedang berada di daerah Toblong, tepatnya di bawah jembatan guys. Tuh, jembatannya sangat panjang sekali. Kali ini saya sedang berada di Toblong. Tadi berangkat berangkat tadi jam jam 7-an kira-kira nyampe sini nyampe jam 8. Nah, ini dia view-nya, mantap sekali guys. Dan kebetulan ini teh bulan bulan suci Ramadan ya. Jadi tadinya teh mau berangkat jam 6, tapi ya jadinya jam 7, jadi rada ngaret lah, biasa orang Sunda. Biasa saya yang rada ngaret. Rencananya kali ini kita akan apa namanya teh? Kita akan pergi ke tempat wisata apa namanya? Wisata burung ayun guys, yang katanya lagi viral di Desa Toblong. Mantap pokoknya. Oke guys, ini dia view-nya. Kalau dilihat dari sini ya, itu kayak ada bangunan kecil menculang, pokoknya nama itu tuh Nyungcung. Nah, itu di sana tempatnya. Nanti kita akan ke sana. Nah, di dekat jembatan ada burung nih. Apa namanya teh? Namanya teh batu burut kalau gak salah mah. Nah, ini ikon Desa Toblong. Nah, jembatan ini bisa dilalui oleh motor ya guys. Oke, seperti apa video kali ini? Jangan lupa klik subrek, like, comment, and share. Pokoknya nama. Hayo gaskeun kita meluncur ke sana guys. Nah guys, jadi jika kalian menemukan jalur dua seperti ini ya, di sini juga ada pelangnya ya. Ambil jalur kanan, kiri guys. Yang itu yang berbatu ya guys, jangan salah. Itu jalur ke Burung Ayun. Gaskeun. Oke guys, kali ini saya sedang berada di perjalanan ini hampir dugi ya, dikarenakan jalannya licin dan setengah tanahnya. Bisa kita lihat tuh off-road guys. Dari tadi pas dibelokan itu jalannya tanah semua tuh. Mungkin ini udah turun hujan, jadi apa namanya teh, jalannya licin sampai balalokot guys. Nah, udah turun hujan kayaknya mah tuh. Ini berbatasan dengan ini. Nah, di sini mah udah bagus. Sedikit itu tadi di sana sebelah sana apa namanya teh? Sebelah sana jelek gitu ya, tanah doang gitu ya. Untuk dikondisikan kepada aparatur pemerintah gitu ya, dikarenakan ini akses jalan ke Burung Ayun masih jelek guys. Siap. Nah guys, kali ini udah dugi ya di pintu masuk utamanya ya guys. Di sini tidak ada penjaganya guys. Di sini tidak ada penjaganya, tapi tadi saya barusan ketemu sama warga di sini, katanya mangga aja cenah. Kalau mau masuk mah cenah. Iya, alhamdulillah Robil alamin gitu ya, udah diizinin gitu sama orang sininya. Ya udahlah, tadi berangkat jam 9, sekarang jam 9 gitu. Ini motor saya ditunda di sini guys. Nah, ini dia motornya. Saya harus jalan kaki lagi ke sana. Oke lah, hayu berangkat pokoknya nama. Luncur. Oh, ini aduh, enakan sih kan mah. Aduh guys, rada leles oke guys. Ternyata jalan kaki menuju atas. Tapi kita harus terus semangat guys. Jangan pantang menyerah. Ini lihat jalannya. Jalannya harus berhati-hati gitu ya. Mungkin karena udah hujan ini terjadi leur. Tapi kayak banyak bekas motor guys. Aduh, bekas motor banyak sampai atas jalan kaki. Kayaknya bisa motor ke sini. Kayak ada bekas motor gitu ya. Lu lihat bawah. Ya kaki terus, semangat guys. Mantap pokoknya nama. Ayolah, gaskeun ka luhur. Oke guys, kali ini udah dugi di luhur ya guys. Kita akan coba melihat. Ya, di sini banyak warung tuh guys. Banyak warung kayaknya mah. Kayaknya mah masih dalam
masih dalam tahap apa? Ini kan masih dalam tahap renovasi gitu ya. Nah, nah, subhanallah, masya Allah ya Allah, Allah, subhanallah. Jadi lelah yang tadi itu tergantikan oleh pemandangan yang indah ini ya. Kita coba ke atas ya. Kita coba ke atas dulu. Mohon maaf rada nyurang guys. Ini karena kan panas. Gila. Insyaallah ya Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah, ini ada yang beberapa tahap ya. Yang di situ ada batu. Di situ tahap pertama, yang kedua ini, yang ketiga itu. Nanti kita ke sana. Nah, guys. Oke guys, kali ini sudah dugi ya di tingkatan yang ketiga. Di sini yang tertinggi kayaknya. Yang kedua, satu. Yang kedua, yang ketiga. Nah, ini yang paling tinggi kayaknya mah. Nah, ini yang jadi ikon. Burung ayun. Nah, lihat ini. Ini ingat burung ayun tuh ingat di sini saya mah. Nah, subhanallah. Nah, ini. Kadang iseng oke guys ternyata. Ini nih. Sangat disayangkan ya guys. Banyak sampah. Jadi diinformasikan gitu ya untuk yang berkunjung kemanapun Anda berada, kemanapun destinasi kalian yang tuju gitu ya, kebersihan harus diutamakan. Kebersihan harus bersih, gak boleh buang sampah sembarangan, karena untuk kita juga gitu ya. Kalau buang sampah sembarangan kurang etis, gak beradab lah kalau gak buang pada tempat sama. Kalau bisa mah bawa pulang gitu ya, bawa pulang aja sampahnya, jangan disimpan di sini. Subhanallah ya Allah, gak kuat bukan nama guys. Ini viewnya enakan, mantap bukan nama, cuang sinematik lah guys. Oke guys, bisa kita lihat tadi kita berangkat tuh kalau gak salah itu tuh yang jembatan itu. Nah, ini jembatan kayaknya. Aduh. Panas tapi sejuk, enak kan. Nah, ini yang seperti ini, yang dari sini kayaknya masih ada perbaikan ini, belum beres semua kayaknya nggak tahu sih, kayaknya masih dalam perbaikan gitu. Kayak yang ada apa namanya teh, banyak yang lagi diperbaiki itu teh ya, kayu-kayu gitu banyak gitu. Nah, ini yang jadi ikon namanya. Nah, ini dia yang menjadi ikon burung ayun. Aduh, kalau lihat ini kayak kastil di Jepang gitu ya. Oke. Oke guys, jadi dalam video kali ini dicukupkan sekian mungkin ya. Mohon maaf apabila ada kata-kata yang kurang berkenan, kurang baik, kurang yang berkenan, bukan nama di hati kalian ya. Cukup sekian video kali ini. Aduh, ada nyurang guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mantap bukan nama.